¿Qué tal? Buenas tardes. Nos encontramos en la parroquia Sagrado Corazón de Jesús, aquí en la localidad de Boca del Monte, municipio de Comapa. Estamos aquí en la camioneta que va a llevar la imagen de San Rafael, que es el santo patrono de la parroquia de Dos Caminos, que también es municipio de acá de Comapa. Estamos aquí con las organizadoras de esta caravana que va a salir de aquí de la iglesia de Sagrado Corazón de Jesús. ¿Y cuál es tu nombre? Nayeli. Ellas pues están organizando este evento que se va a llevar a cabo ahorita en punto de las 6 de la tarde. Ya en cuanto termine la misa bendicen la imagen y ya de aquí salen para la localidad de Dos Caminos. Acompáñenos en este recorrido. Gracias. Perfect night tonight. Y en estos momentos nos encontramos saliendo de aquí y pues en estos momentos nos encontramos entrando a la localidad de Los Caminos. Estamos aquí en Caravana de motos, de los San Rafael Guizar Y Valencia. Aquí viene las motos.